Сэбиэскэй салааскаҕа маннык открытый аһаҕас салааскаҕа соһоллор да маннык дьэ куорҕаҥҥа кутайды кутайды кыһын манна биэһэн кыраадыска. Билигин оннук гыналлара буолуо дии. Массыына тоһо дьон, таксинан сылдьыбат дьоннор диэх. Урут буола бары буола, бары боголобунан. Ону буоллана биһи баахыбыт оннук тааҥка курдук маннык сабыы оҥор корпус оҥорбута халаас курдук фанеранан. Иһэ кыһыл бархатынан обшитай, түннүк таастаах. Оннук биһиги нуган баран таһар этэ. Онтон да өйдүүбүн. Десааттан больше маамабыт, наверное, үлэ чааһын кэнниттэн ити чуораачык дистакка сылдьыбытым. Урукку билиҥҥи хана оннугар баарга. Анньан истэхтэринэ, кулгаахпынан иһиллэр этим, манна те юнацкая станция билиҥҥи диэбит курдук, станция тыаһа маннык тук-тук-тук-тук диир. Тыаһыыр, значит, Паховод тиийдэхпитинэ Паховод дьиэтигэр баар буолуо диэн эрэнэр этим. Оскуоланы бүтэрэн баран, манна орто оскуоланы вопрос турдаҕа диэти ким буолан диэн. Энергетик буолабын диэн Уонна мин буолан үөрэхпин бүтэрэн кэлбит киһи туох баара барытын кыайар-хотор диэн. Тугу барытын любой үлэни биэрин, барытын кыайабын диэн. Аны сразу мастер по оборудованию диэн саҕалаабытым. Манна кэлэн бригадаларга бииргэ үлэлээн, илиинньэ тутуутугар, сайын үлэтигэр барытыгар ол оборудование. Онтон аһаан үлэлээн үлэлээн манна үлэлии сылдьыбытым. Онтон Павел табаарыһа баар этэ. Заместитель генерального директора Якутскэнерго Кагай Владимир Ильич диэн киһи. Иннинэн эмискэ мастер киһи манна. Мастер РЭСа баар оһоҕо киһи, кыра дуоһунастаах киһи. Онно Якутскэнерго РЭО управляющай компанияҕа служба сельской энергетики диэҥҥэ ведущим инженером киллэрбиттэр. Онтон биир сыл тулуйан бараммын центральный сетка онно хонтуораҕа барбытым. Онтон центральный сетка дьылым, онтон төттөрү Якутскэнерго кэлбитим, заместитель начальника управления ремонтов, бииргэ үлэлэһиэхпит диэн барбытым гынан баран барбытым мин ровно ол же распределительной сети бу маннык уот кэнэ только биир өттүтүгэр. Мин билигин Таврида Электрик диэн ол аатырбыт дьиҥнээхтии аатырбыт компания, российская компания, онно филиал директорабын. Саха сирин От баарын туһугар үлэлиибит. Барбатын туһугар. Оттон аҕан эйиэхэ туох эрэ сүбэлиирэ эҥин буолуо дии? Бэйэтэ үлэтинэн даҕаны олоххо көрүүтүнэн, ону туох хаамай өйдөөн хаалбыт туох баары хаамай сыаналыыр сүбэтэ тугуй? Оннук учуутал курдук маннык гынаҕын маннык гынаҕын диэн төрүт үөрэппэт. Пример. Билэҕит бэйэҕит кини тулаайах эрдэ хаалбыта. Сельхоз техникаҕа иитиллибит киһи, оҕо буолла. Иитиллэн, кинилэргэ ол үлэһит дьоннорго сельхоз техникаҕа иитиллэн улааттаҕа дии. Именно бэйэтин примеринэн көрдөрө. Инник ымакка маннык гын дии маннык дьэ уйан задание биэрэн буолбатах а мин бэйэм көрөмүн кэтэх туттан бэйэм оҕолорбун ити эмиэ оннук гына сатыыбын үөрэппэккэ төбөлөрүгэр туран халайбакка пример көрдөрөн онно чөнө кинилэр бэйэлэрэ эмиэ үчүгэй буолуохтаахтар.